シーホース三河がお届けするポッドキャスト、シーホースキャスト、略してシーキャス。シーホース三河ホームコート MC の小林拓一郎です。この番組では選手やチーム関係者を迎え、毎回テーマに沿ってトークとは一味違うリアルカンバセーションをお届けします。今日のゲストはこの方です。楽しみにしておりました。Today's guest, yeah, we have this guy right here. Could you introduce yourself, please? Yes, well, first off, arigato gozaimasu. Thank you for having me. My name is Jake Lehman. シーホース三河10 Number 10 for the Seahorses. いや、シーホース三河10番のジェイク・レイマン選手です。ありがとうございます。まずはお礼から入ってくれましたね。このショーに呼んでくれてありがとう。Thanks for coming to the show. Of course. This is podcast, like Seahorse cast. We're gonna talk about how you start playing basketball, like how you come to the Seahorses, because all the kind of stories, your story. Okay. このポッドキャストはですね、選手のこれまでのキャリアをちょっと振り返る形なので、まずはジェイク選手がどのような形でバスケットボールを始めたのかっていうところから伺っていきたいと思います。How did you start playing basketball now? When? I would say my earliest memories of playing basketball are 3-4 years old. 3-4 years. Yeah. Any growing influence? up. Huh? Any influence by parents? Or? Definitely a big influence from my parents. Not just basketball, but sports in general. Yes, my mother played Division I basketball in college, and my father played Division I baseball in college. So growing up, sports was the main thing. I'm also one of 5 children in my family, 5 boys. 5 boys. Five boys, yes. 5 And boys. you were? Number 2. Number 2, okay. Yes. So 1 older, 3 younger. And yeah, sports was an everyday thing growing up. Wow. まずはですね、もう記憶にあるところだと3歳4歳ぐらいからかなっていうのでバスケットボールを始めたと。で、両親の影響はものすごく大きくて、バスケットボールだけじゃなくて、お父さんがかつて大学時代ディビジョン1、一番高いレベルのところで野球をやっていて、でお母さんがそのディビジョン1、一番高いレベルのところでカレッジ時代バスケットボールをやっていた。で、5人兄弟でみんな男の子らしいんですけど、ジェイク選手は2番目で、兄弟全員がもうとにかくスポーツに明け暮れるっていうような、子供時代を過ごしたということです。So first of all, you're playing basketball and baseball. Yeah, so growing up, it was basketball, baseball, and soccer. Soccer too. Yes, soccer as well. Wow. Yeah. So which one is the most fun to you? I would say growing up, my dad was a big influence for baseball. So I would say when I was little, baseball was probably the most fun. Which position? First base. First base. Very very tall guys play first base. So you were tall at the time. Yes. Wow. I was always tall growing up. Yeah. Tallest in the brother? Tallest. Right now, yes. Yeah, right now, I'm the tallest one. Yes. 最初の頃はやっぱお父さんの影響も強くて、野球やるのが一番楽しかったかなっていう。野球とバスケとサッカーもやっていたっていうことなんですけど、で野球ポジションはどこだったのって言ったらファーストだと。やっぱファーストは背が高いと一番このボールを受け取るっていうところもそうですけど、背が高い選手が有利だっていうことで、昔からやっぱり背が高かったみたいで、今でも兄弟では今現段階で一番背が高いっていうところもあって、そんな野球をずっとこうやってながらですけれども。Then you're playing those 3 kind of sports at the same time. Yes. And how did you choose basketball? So basketball, soccer, baseball was when I was young. And then as I got to, junior high school, I started to play football as well. American football. Wow. American football. Wow. Which position? Junior high school, I was a tight end. You know that position? Tight end, yeah. Tight end, yes. But then in high school, I played football for 2 years. So freshman year, I was quarterback on the not varsity, on the freshman team. Okay. And then my sophomore year, I played junior varsity wide receiver. Wow. So you run so fast.
Kind of, yes. I was very, very skinny back then. Wow. But yeah, I love playing football as well. So at that time, soccer was done. So it was basketball, baseball, and American football. But still like the 3 sports. Still 3 sports, yes. Wow. Yes. まだそのバスケットだけに絞られずに今中学校時代の話に入ったんですけど、中学校に入ってからアメフトを始めるようになったと。でその時にサッカーはもうやめたと。でアメフトもすごく楽しくて、で最初はタイトエンドっていうこれディフェンスのポジションですよね、確かね。でやってて、でその後フレッシュマン初めの年とかはクォーターバックでもこれちょっとわあすごいじゃんって言ったらいや違うんだ、全体のチームのクォーターバックじゃなくて新人だけのチームのクォーターバックねっていう。でその後の次の年はワイドレシーバーって言って、ワイドレシーバーはあれボールキャッチする側ですよね。クォーターバックから投げられたボールをキャッチする側の、要は足が速い人が結構なるようなポジションですけど、当時はすごい痩せてて、走るのは速かったね確かにって言ってましたけど、そのポジションをやってたと。でこのベースボール、バスケットボール、フットボール and then so that was up until my sophomore year of high school. High school. ごめんなさい、今高校時代でした。はい。And then after that year, I decided to just focus on basketball. Why? I was much better at it than baseball and football. I was much better. More fun to you? Yes, more fun as well. で高校その3年生、ジュニアイヤーですね。高校はアメリカ4年間行くんで、ジュニアイヤーのところから3年生の時からもうバスケットボールに専念するようになったと。でこれなんでって聞いたらやっぱり一番その中でも一番得意だったっていうのもあったし、一番面白かったっていうのもあって、そこからバスケットボールに専念していくと。What kind of player was that like at that time? Like, yeah, at that time, I would say I was more of a big man. Big man, okay. 5 man. I would really? say. I would, you scoring. were the tallest in the team? I was the tallest, yeah. But I was still very skinny, so like not much muscle, not much weight. So after sophomore year, I would say I really started to develop athletically, and that my junior year of high school is when I really took off. I was playing very well, scoring, shooting three-pointers, and that's when I really started to get recruited for college. College, okay. Yes. How many schools recruited to you? It was many schools. I don't know a number. 20 plus schools would reach out. All Division 1. Yeah, Division 1. Yeah. Wow. So I had to, narrow it down, and I came down to four schools to choose from: University of Maryland, Syracuse, Louisville, and Florida. Wow. Yeah. 今、高校3年生からねバスケットに専念するようになったんですけど、その時はどんな選手だったのって聞いたら、スコアラーだったって聞いたらビッグマンだったと。5番ポジションをやっててチームでも一番背が高かったから。ただその時もまだすごく自分は細かったし筋肉的にもそんなについてない状態だったんだけど、ただそのジュニアイヤー3年生ぐらいからすごいバスケットボールのスキルが一気にパンと伸びて、自分の中の得点は取れるしスリーポイントも打てるっていうところでどんどんバスケットボールの才能が開花していったと。で4年生になる頃には、いろんな大学からスカウトを受けるようになったっていうことで、どれぐらいの学校からスカウト来たのって聞いたら今20校とか分かんないけど、そんぐらい来たんじゃないかなっていう。で全部がディビジョン1なんですよ。今で言うと富永啓生選手がね、日本人選手だとこのディビジョン1でプレーしててすごいんですけども、このディビジョン1から20個以上からリクルート来るってやっぱ相当なことであって、で最後にそこから4校に絞った時にメリーランド大学とルイビル大学とフロリダ大学とシラキュース大学、もう全部名門です。all like famous, yeah, very famous, very good basketball school, right? Yeah. でも超名門から声がかかって。Why did you choose Maryland? So I narrowed it down to those 4 schools. In Maryland, when you are trying to choose a college, you go on visits. You take what's called official visits. Yeah. So Maryland was my first visit, and I just fell in love with the school, the campus. My father,
side of the family lives in Maryland. So growing up, we would always take trips to Maryland to see family. You know, my grandparents lived in Maryland as well. So we were always going to Maryland, and I just had this fascination with Maryland for some reason. That's nice. So yeah, I took my visit. It was my first one, and I committed right after. I said I want to go here. Okay, so you didn't go to the Yeah, so I did not, which I do regret. I wish I would have taken all my visits, but it worked out perfectly. So. Yeah, that's great. どうやって選んだのって言ったら、まずこの4校、さっき絞った4校の中で、まずそのメリーランドに行ったら、もうそこでちょっともう学校自体に一目惚れをしたみたいな。そのキャンパスの美しさだったりとか学校の施設の良さだったりとかで、あと実を言うと自分のお父さん、その自分のおじいちゃんおばあちゃんがメリーランドに住んでたっていうのもあって、昔からよくメリーランド州には遊びに行ってたんだよねと、そういう自分の中で慣れた環境っていうのもあったりしたから、そこがもう一番いいんじゃないかっていうことでもう決めたっていうので、じゃあ他の3校行かなかったんでねって言ったら、ちょっとそれ後悔してるって言った上でそういう公式に訪れることができるっていうのがあるんですけど、その行った上でもうメリーランド決めてるけど行くのは良かったかなっていうのはちょっと言ってますけど、でもそれぐらいメリーランドに惚れ込んでそこに行ったっていうことですけど。So the team of the University of Maryland, what kind of team was it? I would say University of Maryland when like the years before I got there, and then my first 2 seasons, you know, we were just an okay team, not a great team. You know, my freshman year was a very exciting year, I would say. You know, we had an NBA prospect. His name was Alex Len. Alex Len. I'm not sure. Yeah, Alex Len. Yeah. Yeah, very tall, 7-footer. Still, he's 10 years in the NBA now. So you know, we had some great wins my freshman year. You know, we beat Duke, who was the #1 team in the country 2 times. So they were starting to generate some buzz and some interest for our team. Like, okay, like Maryland's about to be good again. Okay. Yeah, so I mean, freshman year was very, very fun. You know, I started out playing very low minutes, but as the season went on, I started to play a lot more and be more effective. And yeah, that was freshman year. And then, do you want to translate that? Yeah, sure. Let me clear it. Alex was a teammate? My teammate for freshman season. Yeah, I was a freshman, he was a sophomore, and then he left to go NBA after 1 year with me. 最初の年メリーランド入る前っていうのはOK、そこそこっていう感じで、そんなに別に強いっていうわけでもなかったんですけど、自分が入った時、ジェイク選手が入った時には、後に NBA 選手になるアレックス・レンという選手が、7フッターのビッグマンがいるんですけど、彼が2年生でいて、でその後彼は、NBA ドラフトされて NBA 行くわけですけど、っていう状況の中で自分たちはいろいろと本当に例えば強いデュークっていうものすごいまた名門校があるんですけど、デュークに勝ったりだとかっていうことを繰り返していって、だんだんチームとしての士気がどんどん上がっていくところだったと。ね。And side note that my freshman year was also my 1 year with Coach Richmond as well at Maryland. So he was called a graduate assistant. Okay. So he used to be a player. No, not player. Not player. Okay. So it's a position called a graduate assistant. Graduate assistant. Okay. So it's not like an official assistant coach, but he's in graduate school, you know, grad school. Yeah. To get his master's, and he's able to kind of be a part of the team as a coach in some sense, you know, working players out, helping out during practice. I would say kind of like, trying to think on our staff who's similar. You know, doing video, doing video as well. I would say kind of like a Nazuna. Nazuna. Like AT, athletic trainer too. Not that kind of stuff. No, it was more of like a helper kind of. Help. Okay. Yeah, sure. Okay. Yeah. Help out during practice. You know, passing, rebounding. All those things. Yeah. Do you know his major at the time? I don't. その2年目の時に今のライアンと出会ってるっていうところで、ライアンは当時、グラッドスクール大学院に行っていて、
その時のちょっと彼の専攻は何か知らないんだけど、グラッドスクールに行ってるところにグラジュエートアシスタントという大学院に行きながら、正式なアシスタントコーチではないんだけどチームのお手伝いをするっていうところで彼はそこに入っていたと。でどんなことをやるかっていうと、ビデオでこう例えば相手のチームを研究したりとかスカウティングしたりとかもそうですし、あとは今のなずなさんですか、チームのスタッフのなずなさんっていうスタッフが今シーホースにもいらっしゃいますけど、彼女がやってるような、いろんな例えば練習に入ってちょっとシューティングのリバウンドのお手伝いをしたりとか片付けをしたりだとか、選手のなんかちょっとしたものを持つとか、そういうことのなんだろう、周りのケア的なことも含めたお手伝い的な立ち位置でそのライアンがいたということで、Wow. One more side note from my freshman year. That's when I met my wife, Jasmine, as well. Nice. Yes. Okay, the first year, huh? My first year, yes. How did you guys meet? So one of my teammates was friends with her roommate, and then we ended up just meeting between mutual friends. And some may say it was love at first sight. You? Yes. Okay. For her, it took a little time, maybe, but for me, definitely love at first sight. Wow. And that was 10 years ago. 10 years ago. Yes. Wow. What's her name again? Jasmine. Jasmine. すごいね。ちょっとこれだけ言わしてって言って、その大学1年生の時に今の妻に出会ったんだよっていうね、素晴らしいもうなんかキュンとするようなで、しかもそのジャズマンっていう女性ですけれども、cheerleader. Yes. Basketball team. Yes. Well, I mean, every sports. Okay. 彼女はその時チアリーダーをやっていたけれどもっていうので、その自分のチームメイトのお友達っていうことで、ルームメイト、Your teammates? My teammate was friends with her roommate. Okay. そのチームメイトがその彼女の友達とルームメイトで、そこからじゃあ一緒になんか遊ぼうみたいな感じになって初めて出会って、ラブアットファーストサイトって言ってましたけども、そうです。もうジェイク選手がとにかく一目惚れをしたと。彼女にはちょっと彼女からその好意を持たれるちょっと時間はかかったけども、確実にジェイクからはもう最初の一目惚れでっていうところで、そこからもう10年10 years, huh? Yeah, 10 years. So you met your wife and your coach 10 years ago. You guys, you've been knowing each other for 10 years. That's great. Wow. Wow. そのフレッシュマンイヤーがだから特別な年でもあったんですよね、きっとね。So Ryan would be the after that he went to NBA. Yes. Right after. Yeah, because he was done with his graduate. Okay. Only like 1 year. I think when I got there, that because graduate school was 2 years. Yeah. So he was in his second year, my freshman. So you guys together like 1 year. Just 1 year. Just 1 year. Yes. Wow. So you guys need to keep contacting each other after. I mean, I would say a little bit here and there, but definitely once I got to the NBA, I saw him every in Washington. year. Yeah, whenever we played them, it was always great to see him. So That's great. Yeah. Wow. Yeah. Were you surprised, like he went to NBA as an assistant coach? No, not at all. I mean, I feel like like the work ethic that he showed at Maryland, I was not surprised at all that he made it to that level. Not at all. Wow. ライアンはその時大学2年生だったんで、大学院ってのは2年間行くものなんで、2年生でそのアシスタントをやってたっていうことで、ジェイクが入った時から考えると1年だけ一緒だったっていうことなんですけど、そこからライアンは NBA という道に行ってアシスタントコーチの道を歩んでいくわけですけど、まずはビデオコーディネーターからアシスタントコーチですけど、そういうキャリアを踏んだことに対してはどう驚いてるって言ったら、いや全然、彼の熱意があれば、僕らと一緒にやってた頃の熱意を持ったらそういうキャリアを踏んでも全くおかしくないし、でその後も別にコンタクトを頻繁に取ってたっていうわけではないけれども、後にジェイク選手が NBA に入った時にはもちろん対戦相手としてウィザーズの対戦相手としていたりするんで、その時はもうお互い話したりとかっていうそういう関係は続いてたみたいですね。 Okay, so sophomore year. Yeah, I would say that's kind of. I mean, sophomore year was just a kind of an okay year. Okay, no NCAA tournament. I would say when I really took that next leap in my basketball game and started to realize that the NBA was a possibility was my junior year. Junior year. Yeah. I was probably one of our top 2-3
best players on our team. You know, scoring the ball, playing defense. You know, just really doing all the things that would translate to the NBA. You know, I started to do that my junior year. You know, and for my size, you know, I'm 6'8", 6'9". So that's when I started to gain some attention for NBA stuff. So that was a great year. Maryland made it back to the NCAA tournament, which was probably a 5 or 6 year drought of not making the NCAA tournament. So we got back to the tournament. Nice. That's a big thing, right? Yeah, making the NCAA tournament is a big thing. Let's see, junior year. At that point, you know, like I said, I realized the NBA was a possibility. Possibility, okay. Was that your goal? Like, you know, not really? I mean, I would say, like, you know, growing up, I wanted to be an NBA player. Yes, but, you know, high school, first 2 years of college, I never really thought it was possible. You know, like I was just playing basketball and having fun. But then my junior year, once, you know, I started to you know, hear people talk about me a little more. You know, my name was out there on NBA boards and whatnot. Starting to realize, like, okay, this is a possibility. And then when that happens, you know, agencies will reach out and start to talk to you at that point. Like, because they want to get to know you early, to see if you would want to sign with them to represent you. So my junior year is my junior year in the summer, I believe, is when I decided on what agent I was going to go with. His name is Mark Bartelstein of Priority Sports. You know, because you can't sign, but, you know, you can still meet them and talk to them and decide, you know, which ones you want to go with. So from that point, I was like, okay, you know, NBA is a very big possibility. You know, I'm talking to an agent. Very big. I'm talking to an agent who's one of the best agents in the country. So at that point, I would say junior year is when I knew the NBA was a very big possibility. Wow. ジュニアイヤー、ソフォーモーイヤー2年生の時はあんまりチームとしても成績もそこそこであんまりだったんだけど、3年生になった時からいろんなことの可能性が広がってきたと。昔からそれこそ NBA 選手になるっていうのはNBA 選手になりたいみたいなことはもちろん言ってはいたけれど、高校時代とか大学 1,2 年生の時はそんなにそれがリアルなものとしては夢として描けてなかったんですが、その1,2 年ぐらいちょっと楽しくバスケやるぐらいだか感じが3年生になって成績も伴い出して、で自分自身もチームでも本当にトッププレイヤーになってきて、で身長も 6'8", 6'9 なんで今の身長2メーター7、8ですかね、それぐらいの身長がある中でだんだんいろんな可能性が見えてきたと。でチームとしてもこの NCAA トーナメントっていう Is that 25 teams? No, it's More? Yeah. 60? 60? Yeah, it's 60. like 62, 60 something teams. 60 something ね。65 maybe. 60何チームが出るその NCAA のトーナメントに出るっていうのが実はすごく重要で、そこに出ると一気にこの全米の注目度っていうのは上がるわけですよね。でもともとこのメリーランドで、中心選手で活躍しているこのジェイク・レイマンっていう名前がいろんなところでこうピックアップされるようになってきて、そうするとこうエージェントたちも青互いをしたくなるわけですよね。この選手は将来的に NBA に行くかもしれないっていう。でエージェントの方からもコンタクトがあったりする中で、契約をしなければ会うことはできるっていうことで、その時にSo you made an agent at the time. Mark, you said? Mark Bartelstein, yeah. Mark Bartelstein. Same agency. Same agency. As Coach Ryan. Okay. Is with as well. Okay. 今のシーホース三河のライアン・リッチマンヘッドコーチと同じエージェントで、そのマーク・バランシーっていう方と一緒にその時に出会ったりして、でここで契約はもちろん交わしてないんですけれども、そういうふうに会ったりして、いよいよこれ自分が NBA っていう道があるぞっていうのが見えてきたのが3年生の時だったと。で You got drafted at that time? No, so I kind of had to make a decision. Junior year was whether to leave and go to the NBA or come back to school. So I eventually decided to come back for my senior season. Why? Just listening to my agent. Okay. You know, he just advised me, you know, one more year. Let's go one more year and see if we can get you in a better position to be drafted. And I went back for my senior year.
had another great year. Back to the NCAA tournament. We had a very good team as well. We were a top 5 team in the country for most of the season. And that was a great year. And then, Sweet 16, huh? Yeah, made it to Sweet 16. Probably should have made it further with how good our team was. But it was just my 4 years at Maryland was just a great experience. That's great. So you graduated from Maryland, yes. Nice. NBA だと大学在学中にそのアーリーエントリーといって、今でもねB リーグでも特別指定みたいな形でありますけど、ちょっと制度は違うけど、大学のチームを辞めて NBA ドラフトにエントリーしますっていうこともできるんですけど、ジェイクは今のエージェントと相談した結果、もう1年残ろうと、もう1年残っていい成績を残してもっといいところでドラフトされるようね、高い順位でドラフトされるように自分を持っていこうっていう、いわゆるエージェントとの作戦を練って、でもう1年残ることにして、で4年生の時にはもう本当にメリーランドでのその最後の1年っていうのはすごいチームとしても良くて、ずっと、アメリカって大学中そのシーズン中っていうのはランキングが出るんですよね、何位っていうのが。その中で常にトップ5に入るようなランキングですごくいいシーズンを過ごしながら、最後の NCAA トーナメントにももちろん出て、その時にはスイート16っていって最後のベスト16にも残ってるんですけど、本人的にはいやもっと上行けたと思うんだけどね、ちょっと最後負けちゃったんだよねってとこありましたけど、スイート16っていうところまで行って、で大学も卒業をしたというところで、いよいよ NBA のドラフトを待つということで、 And finally you are going to NBA after the college. Yeah, so after college, I knew, I was going to put my name in the draft. Right. And then I guess, the steps before NBA draft is... You were there, like, how do you say, like, draft pick day, like, you were in the center? No. Like, to be at the draft? Yeah. No, I was not, no. Where were you at the time? So draft day, I was at home. Your home. I had a bunch of family, like a big family party at my parents' house. Family, friends were there. Draft night was a very stressful night because after the whole process, you go and you do the draft combine, you work out for teams, you travel. I worked out for probably 11 different teams during that process. You have some great workouts, and I felt like I was going to get drafted in the first round, like late first, early second round. And then draft night came, and late first, all those picks go, early second. My name isn't called yet, so at that point I was like kind of like very stressed out. And then eventually 46, 46 pick? 47 pick. Second round, yeah. Was picked by the Portland Trailblazers, which is a team that I never worked out for them. Never interviewed with them. But actually you were picked by the Orlando Magic, right? Yes, it was Orlando Magic, and then there was like a trade on draft night. Yes, on draft night. So when the pick happened, I knew it was Portland already. Okay, sure, but on TV, it said Orlando. But I knew right away I was going to Portland, and I was like, okay, I guess I'm going to Portland. A team that I didn't like at that point. I didn't really know much about them at all. Right. So yeah, that was draft night. Very stressful night, but the ending was very, very happy. Yeah. Very happy. Yeah. ドラフトの日は本当にねストレスフルだったよと。そのドラフト会場にいたのかって言ったらそこにはいなかったっていうことで、家族もとにかく自分はビッグファミリーなんですけどって言って、その家にもうみんな親戚から何からみんな集まって、よしいつドラフトされるんだみたいな。でその前もドラフトされるためにワークアウトに行ったりとかいろんなことやってその日を迎えるわけですよねと。で一応言われていたのが NBA って1巡目2巡目ってある中で、1巡目の最後の方か2巡目の最初の方に呼ばれるだろうって言われていたと。けど待てど暮らせど1巡目あれ全部終わったと。2巡目か。で2巡目の最初の方もあれ名前が呼ばれないっていうので、
まあ、多分その親戚にも囲まれてるしみたいなところでずっといつ俺呼ばれんの、こんなに人集まっちゃってるけどみたいな、本当に呼ばれんのかみたいな、そういうちょっとストレスがありながら2巡目の47位で、まあ、オーランドマジックが本来指名権を持っていて指名したんですけど、まあ、NBA ってこのドラフト指名権をトレードの、まあ、一つのなんでしょうね、駒に使うこともあるので、もうすでにそのドラフト指名権はポートランドトレイルブレイザーズに渡っていたと。でそのブレイザーズにもう行く、オーランドマジックってパッて出た瞬間に、あ、俺ポートランドに行くんだっていうのがもうそこで分かったっていうことで、一応47位で指名されて、まあ指名されてよかった。でもポートランドワークアウトにも行ってないのになんでだっていうちょっとそういう疑問も残りながら、でよくその時はポートランドトレイルブレイザーズっていうチームがどんなチームかもあんま分かってなかったけど、まあ、とにかく NBA 選手になるんだっていうことで、その時にはまあ一応慣れたっていうことでホッとしたっていうふうに言ってましたけど。ポートランドトレイルブレイザーズ Your favorite team? いやお前のお気に入りだろうと。そうです。 Yes. I got it too here. Here we go. Yeah. Rip City. Rip City, baby. Then you went to the NBA like in the first year, like 2016-17. That's the rookie year. Rookie year, yeah. Playing with the Dame, CJ, those kind of big players. I wouldn't say playing with them. You know, my rookie year, and my second year, I really didn't play much at all. You know, very little bit I played. But you know, Portland Trailblazers was an organization that was kind of known at that point for developing young players. Yusuf Nurkic came to the team. You know, developing guys that they drafted, and having them become solid players. So I was very blessed to go there because you know, I signed a 3-year deal. Which my agent was able to get me as the 47th pick. You know, it's pretty uncommon to sign a 3-year fully guaranteed deal. You know, having my agent was just great because he was able to get me that deal. That's right. So I knew, okay, I have 3 years here. So I knew my rookie year and probably my second year was just going to be just a lot of time to get better. Getting used to. Yeah, getting used to it, you know, and not really knowing if I was ever going to play for that team, but just knowing I was going to a place that was going to invest and wanted to develop me. And you know, my first 2 years was great to learn and just watch and just work out a lot, practice, and just get better. And then my third year, you know, was when I finally started to get some minutes and play a lot more. And I would say my third year is when I realized, okay, I can be a good NBA player. What was the big difference, like, you know, playing in college and playing in NBA? College NBA, very different. Very different. You know, talent level, I would say, you know, is just, you know, top to bottom in the NBA is the most talented players. You know, I would say size as well. Size, athleticism, speed of the game is much different. Yeah, power. Skill. The skill. How about mental? Like, yeah, I would say the NBA, you know, is for a lot of guys. I would say for most of the NBA players, you know, every season is a mental battle. You know, every player is going through different things. Whether you're the best player on team or you're a player that was a rookie like me who's not playing at all, you know, it's still a mental battle. You know? Yeah. Definitely. Yeah. まあとにかく僕のねお気に入りのポートランドトレイルブレイザーズに来てくれたわけですよ。でですね、そのデイミアン・リラードとか CJ マッカラムというすごいスーパースターたちもいる中でどうだったって言ったら、いやごめん最初の2年は一緒にやったなんて言えるレベルじゃなかったと、まあ、それぐらいもうとにかく僕はまだ全然プレータイムを勝ち得てなかったしと。ただありがたかったのがその今契約したエージェントさんがその普通2巡目のその47位っていうその順位でこの契約を勝ち取ってくれたのは本当に奇跡に近いと思うんだけどっていう3年契約を結んでくれたと。これはもう本当にエージェントがすごい素晴らしい仕事をしてくれて3年あるんだっていうことがまず一つありがたかったと。で例えばこれ1年2年で結果出さなきゃいけないってなってやっぱ焦りも出てくるけど3年あるんだってことを考えた時にまずはこの環境であったりいろんなことに慣れていこうと。でその1年2年しっかりと下積みというか自分の中で NBA でやれるんだっていう下地を作っていってでそこからいよいよ NBA
という舞台で戦えるっていう2年間の下地を作れたのは本当に大きかったと。で3年目にようやく準備が整ったっていうところでプレーした時にやれる、俺は NBA 選手としてやっていけるっていう自信がちゃんとそこで持てたっていうことを言ってましたね。でじゃあそんなに NBA とカレッジでやってたこと何が違うのって言ったら全部違うって。やっぱり NBA ってなると、本当トップからで、例えば本当にあまり試合に出てない選手まで含めてとにかくタレント揃いなんだと。やっぱり精鋭たちが集まってるわけですね、世界中の。ってなってくるとそこのスキルも違う、パワーも違う、スピードも違う、運動能力も違う。で何よりもこのメンタルバトルっていうのがすごいよねと。毎年毎年すごいやつらが入ってくるってことを考えた時に常にこのメンタルとの戦いっていうところがつきまとってくるところでもあって、そこに勝ち得たものだけが NBA という本当にトップオブトップのリーグでプレーできるんだよっていうことを言ってましたね。I want to ask this question, like, who gave you the most impact to play against as an opponent? As an opponent, I feel like just being able to see guys like it's funny like when you get to the NBA, it's like, okay, I'm here now, and then once you start playing games, and then every night you're seeing like these players that you just look up to, right. Kevin Durant, Steph Curry, LeBron James. Yeah, LeBron James, Dwayne Wade, just all these guys that growing up it was like, wow, like these are the best players in the world, and now you're seeing them and you're like, okay, right. You have to play. Now I'm playing against them. Yeah, it's a whole different mindset. Yeah. But I would just say, those first 3 years in Portland, learning from Damian Lillard, CJ McCollum, all my veterans, Ed Davis, Evan Turner, yeah. Mo Harkless, Al-Farouq Aminu, just a lot of great veterans, who taught me a lot and taught me how to be a pro. 今までその NBA でその敵対したというか対戦した中でどんな人が一番印象的でしたっていう質問したんですけど、いやちょっとこれ難しいんだよなと。だってさって自分がこうずっと見てきた選手たちじゃんと。例えばケビン・デュラントがいてとかステフォン・カリーがいてレブロン・ジェームスがいてドウェイン・ウェイドがいてっていう素晴らしいすごい選手たち、もう本当にもう尊敬に値するような選手たちっていうのがもう当たり前のように目の前にいるってことはもうちょっと信じられないけれども、でもそこの選手たちとやり合っていかなきゃいけないっていうここであって、で僕の最初のポートランドでの3年間で恵まれていたのはやっぱりそのデイミアン・リラードだったり CJ マッカルも他にも名前が出てきたのがアルファルカミヌだったりエド・デイビスだったりとかエヴァン・ターナー、僕もずっと見てきた選手ですけど、なんなら僕ポートランドのいろんな年見てますけどこの年のポートランド一番好きだっていうぐらい好きなチームなんですけど That's my favorite Portland team, like 2019 Yeah, 18, 19 that year. Yeah, we made to the Western Conference Finals. Right, that's right. Yeah, it was a very fun year. That year is what kind of led me to get my contract in Minnesota. I was able to play a lot of minutes, be impactful, shooting the ball, making cuts, being athletic, so that third year in Portland was a very, very, very good year for me. That's right. And I was just blessed to be there. Western Conference Finals. I remember sometimes you were a starter, right? You were a starter, like at some points I was starting. Injured, and when the playoffs come around, the rotations typically shrink for a team. So when playoffs came around, I was pretty much on the bench the whole time. Mm-hmm. But even then, it was still just an amazing experience, to make it all the way to the Western Conference Finals. First round was OKC when Dame hit the shot. Yeah. And Dame hit the shot. George. Bye. Paul George. And then second round, we went 7 games with the Denver Nuggets. Jokic, Jamal Murray. That's right. That was an amazing series to go 7 games. Warriors, huh? And then we ran into a pretty good Warriors team. That had Kevin Durant, Steph Curry, Klay Thompson, Draymond Green. Just a stacked team. But it was a very special year. To make it all the way to the Western Conference Finals.
さっきのね僕のそのお気に入りでもあったっていうチームの、チームメイトからとにかくたくさんのことを教えてもらって、で僕にとってもポートランドでの3年目っていうのは本当にいい年で、その年 NBA のそのウエスタンカンファレンス西地区のカンファレンスファイナルまで行ったんですよね。いやそれはもうねすごいことであって、で時にジェイク選手もそのローテーションによっては例えば怪我人が出たりするとスターターで出る時もあったりとかで、常にそこではもうプレータイムも勝ち得ることができて、でこの年の活躍っていうのがその後のまた契約、違うチームになりますけど違うチームの契約にもつながっていったっていうぐらい、その年はとにかく活躍もできていい年だったっていうことで、そうですよ。だってあの時の NBA の最初のプレーオフの最初のラウンドがオクラホマシティサンダーで、今でも伝説的になってるデイミアン・リラード選手のもう本当に超ブザービーターがあって勝って、でその後、デンバーナゲッツ、今のヨキッチだったりとかジャマル・マレーがいるっていうこのナゲッツに7戦までもつれ込んで勝って、で最後ウォリアーズ、ここはちょっと強すぎましたけどケビン・デュラント、ステフォン・カリー、クレイ・トンプソン、ドラえもんのグリーンにもすごい選手たちがいるっていうところと戦って、負けはしてしまったけれども、とにかくブレイザーズでの3年目っていうのは本当にいいシーズンを送れたなっていうふうに思ってますと。いいですね。So you play with Dame. Yes. Yes. What kind of, he gave you advice like he's that kind of person? Like I would say Damian, my time there, he was definitely a lead by example. Which he'd be in the gym. He's the best player on our team, right? He'd be in the gym before anybody else, working out, getting shots up. And you could just tell in the way he worked. That it translated to how good he was on the court. So that was definitely something I learned from. And he wasn't the kind of guy who every practice, every game, he was talking the whole time. But when Damian Lillard did speak up and wanted to get our team's attention on anything, defense, offense, everyone listened, because he was just a great leader in that sense. Not all the time he's vocal. Not all the time, no. And that's what I mean by he was a lead by example guy. Always played hard. Always. Every game that Dame was played in, we knew that we had a chance to win. そのデイミアン・リラードっていう、今でもね本当素晴らしい、ミルウォーキーバックスに移籍してしまいましたけれども、すごい NBA のトッププレーヤーなんですけど、彼と一緒にプレーしててどんなことを学んだの、なんか教えてもらったことあるって言ったら、そんなにめちゃくちゃ喋るっていう感じよりも、自分のやってることで見せるというか、体育館に誰よりも早く来て誰よりもワークアウトをしてっていうのがコートで結果として出てて、やっぱあそこまでやるからああいう結果が出るんだなっていうのを教えてくれる人でもあって、常に何かを喋るっていうタイプではないんだけれども、何か彼が喋るっていう時はこれはみんなちゃんと聞かなきゃっていう気持ちにさせられる選手でもあるし、それをちゃんと受け取って僕らも彼から本当彼の背中から学ぶっていうことは、すごく彼の生き様から学ぶっていうことはたくさんあったよねと言っておりますね。で After that you were traded to Minnesota. No, so I was a free agent. A free agent. So then. But I was it's called a restricted free agent, which means that if I sign with the team, so I played for Portland, and I was a restricted free agent, which means that Portland kind of had my rights. So if I signed with the Timberwolves, Portland could decide to match the deal and bring me back to Portland. So I signed with the Timberwolves, and Portland, they decided to make it's called a sign and trade, type of deal. So I knew when I signed, I was going to Minnesota for 3 years. Yeah. So why did you choose Minnesota? So it came down to Minnesota or Detroit. Obviously, talking to coaches and management, having a bigger role than on Portland was a big thing, and it was a lot more money in the deal as well. So it was kind of a no-brainer to go with Minnesota for a 3-year deal. 3 years. Okay. そのポートランドからその制限付き FA っていうのがありまして、自分自身契約他のチームともできるんだけど、もしその契約金とポートランドがいやそれだったらうちも同じ額出すよっていうことを言えば、ポートランドが権利を持ってるんでポートランドが残すことをできるんだけど、それにマッチしなかったっていうことで、もっとお金をくれる、さらにもっと自分にとってチームとしての役割を求められた
まあ、その時ミネソタと You said Detroit? Detroit. そのデトロイトピストンズっていう2つのチームからのオファーがあった時に、まあ、ミネソタといい条件があったからそっちだともう3年契約を結んだと。 How were the days in Minnesota? So Minnesota, it was it was very exciting when I first signed there. Going there, we had a good team when I got there. Ricky Rubio. Nope. That wasn't my first year there. Year, right? Yeah, my first year was when they still had it was obviously Karl Towns is still there, but Andrew Wiggins, Robert Covington, Jeff Teague. They were looked at as a playoff level team. Right. So I signed there, and we had a good start to the season. I think we were top 3 team for the first 15 games or so. And then I went down with a toe injury. I tore a ligament in my big toe. So I was out for 3 months, I think. Okay. 3.5 months. And then our team started to lose a lot. Didn't really go as planned. And then the trade deadline came around. And I think we traded away 8 or 9 players. So when I came back from injury, it was a whole different team. D'Angelo Russell, Malik Beasley. Wow. Ricky Rubio was there. Yeah. That's after the trade deadline, huh? Yeah, I'm pretty sure it was. Yeah. Juancho Hernan-Gomez. Totally different team. So when I came back, that was when COVID hit. Was that year. And our team did not make the NBA bubble. I think it was maybe the 4 bottom teams didn't get invited to the bubble. So I was at home for the rest of that season during COVID, just watching the NBA bubble from home. And that was my first year. How was the feeling, watching the NBA at home? I think coming off an injury, it was nice to have time to recover. I definitely wanted to be in the bubble and playing and competing. Because it looked like it was a lot of fun, to be out there, just focusing on just basketball. But it is what it is. Injuries happen. But it was still a very fun first year in Minnesota. A lot of great times as well. ミネソタの日々はどうでしたって話をしたら、そこでも本当最初入った時すごいいいチームだったんだよねと。カール・アンソニー・タウンズっていう、今でもねチームの中心選手がいて、アンドレュー・ウィギンスって今ウォリアーズに言っちゃった選手ですけど、その中心選手たちもいる中で、あとロバート・コビントンとかいる中ですごくいいチームで、最初すごい成績も良かったと。最初ウエスタンカンファレンストップ3ぐらいに入るぐらいのいいチームだったんだけど、そこでジェイクもつま先を怪我してしまって、でちょっとそこでインジャリーリストに入って、そしてインジャリーリストから開けて帰ってくることにちょうどトレードデッドラインがあって、チームが大改革を起こしてしまって、8人か9人ぐらいいなくなっちゃったんだよねと。でまた新しい選手たち、そこにリッキー・ルビオとか違う選手たちがポンって入ってきて、全く違うチームになってしまって、さらにちょっと成績があんま伴わなくなってしまって、そこにコロナがやってきたと。でその時の NBA って一旦シーズン中断してるんですよね。でバブルって言って、その上位何チームかだけがそこに入ってバスケットボールだけに専念するっていうちょっと特別な環境で、お客さんも入れない環境でバスケットやってたんですけど、僕らはそこに行ける成績を残せてなかったからバブルに行けなかったんだよねと。だからそのコロナ中は本当そのバブルの NBA ゲームをずっと僕は家で見てたよと。で怪我の回復時間に当てられたのは良かったけれども、ただやっぱり悔しかったよねと。すごいこのバブルの中でバスケットに専念するっていう環境でバスケできるって本当にいいなと思ったし、そこにいない自分っていうのは悔しさもあったけど、でもそれは言ってもしょうがないことだから、そういうことだよねと言ってましたけど。That's the first year, huh? First year. Then how about the second year? Second year is when we had the number 1 pick and we drafted a player named Anthony Edwards. Anthony Edwards, huh? Who turned out to be a pretty good player. Right now, he's like dominating the game. He's dominating right now. Second year, team wasn't really winning games. I would say I'll put second and third year kind of clumped into one. My second year, my last year, I just wasn't really, in the team's plans. I wasn't getting playing time. I wasn't,
really in their future plans. So my second and third year in Minnesota, just didn't play much. And yeah, you know, it was still a great experience in Minnesota. You know, I wouldn't take it back for anything. About three years of learning and different experiences. But yeah, you know, I think I came out of Minnesota, you know, a better person, a better player. Yeah. How did you keep motivation that time? You know, I would say it wasn't easy. You know, when you're not playing, right. Like I said, you know, it's a mental battle. Right. You know, you have questions. You know, why am I not playing? You know, why am I not getting opportunity? But you know, when you love the game of basketball, you know, you still go in every day and you're still getting paid to play basketball, which is still an incredible living. So you know, I was still obviously very blessed and fortunate to be playing in the NBA, and still be there. So you know, just feeling blessed, you know, and the position I was in was definitely something that I would just lean on. Yeah. 今そのミネソタの2年目3年目っていうのが、まあどちらかというと2年目3年目はちょっと同じように考えてるんだけどっていうことで、まあ、その2年目はドラフト1位でアンソニー・エドワーズっていう、もう今では NBA でも本当にこうレブロンが次の俺はあいつじゃないかっていうぐらいの選手に今育ってる選手がちょうどドラフト1位で入ってきて、ただまあチームとしてはあんまり成績も良くないっていう中で、ちょっとやっぱり自分もその役割をあんまり与えられなくなってきて、プレータイムも減ってきて、ちょっとやっぱりいろんなことを考える時期ではあったよねと。まあ、そのどうやってモチベーション保ったのって言ったら、確かにそれが一番難しかったけども、とにかく自分はなんでここでプレーできてないんだとか、なんでこういう状況に陥ってるんだとか、いろんなことをこう考えるきっかけにもなったし、ただそれでいてまだ NBA 選手でいられるっていうことに対してもすごく感謝をしなきゃいけないなとも思ったしとかっていう、いろんな感情が入り混じる2年3年目だったかなっていうので、でもまあ一応このね3年区切りで多分いろんなことを考えてるんですかね。3年間いろんな経験、ポートランドでも3年、ミネソタでも3年っていうその経験を踏まえて、まあ、その3年後には自分は今よりもいい人間になっている、もっと成長しているっていうふうに捉えるならば、そういう意味では成長も含めいい3年だったんじゃないかなっていうことを言ってますね。で、after that you get arrested, you didn't play for a whole year. Yeah, so after my last year in Minnesota, which was 2021-22 season. You get contracted with the team in Spain, right? Yeah, so I was a free agent at that point. You know, obviously didn't sign with the NBA team. So then I was looking at opportunities overseas. And I signed with a team in Spain. In the top league in Spain. Yeah. And it was a weird experience. You know, when I first got there, you know, my body wasn't feeling great. My back was just not feeling right. So I was there. I was just looking on my pictures the other day, like I back at some old pictures. I was there for 4 days total in Spain. 4 days, huh? Yeah, because that fourth day, I was like, I did a few practices, and my body was just hurting really bad. My back was just in a lot of pain. So I asked the team. I said, "Hey, can I get an MRI today?" And they said, "Yeah." So I went and got an MRI, and I came back the same day telling me I had a herniated disc in my back. Were you shocked at the time? With how much pain I was in, I wasn't very shocked. You know, I knew something pretty bad had happened to my back. So it was more of a relief to finally know exactly what it was that was causing that pain. You know, and I talked to my agent. I said, you know, what's the best plan of action? So we decided to go back home, and I got surgery for my back. And then at that point, I knew I was going to be out for, you know, a whole season. Just being at home, rehabbing. Yeah. No. その3年間のミネソタの後、まあ NBA との契約っていうのは切れて、まあ、そうじゃあ海外でプレーしようっていう選択肢が出てきた中で、スペインとのチームとの契約が決まったから、そこでまあ契約をして行ったんですけど、そのスペイン着いた時になんか自分の体が変だなっていうのは感じたそうで、これちょっと面白かったけど、後で振り返ってみるとスペインに4日しかいなかったと。で4日目の練習の後に痛かったっていうので、ちょっと MRI 受けていいかって言ったら、まあ、そこで
ヘルニアってことが判明して、でその時ショックだったって言ったら、いや、ショックだったっていうのもちょっと解放されたというか、何が原因かが分かってよかったと。なんかその何か原因が分からずにずっと痛くて、もう痛い時点でこれなんかおかしいっていうのは分かってたから、それがヘルニアっていうのが逆に分かってよかったっていうことで、エージェントと相談をして何が一番のベストな選択かっていうことで、その一旦国に帰って手術を受けようっていうことで、シーズン休むことになるけれどもっていうので、一回帰ったということですけど、Then after that, after 1 year, Yep, you I was came to after being home for a year and rehabbing. It was a long process. To get my body and my back to full health. But once I was fully healthy, it was time to start thinking about what's next. Where am I going to play next? And then this was one of the first opportunities. Coming to Japan and playing here for Do you ever imagine that? Huh? Do you ever imagine that? I never imagined that I would be playing in Japan. I never thought that would happen, because I didn't know much about it. Right. I didn't know much about the league, about the basketball here. But then Coach Ryan called me and said, "Hey, I'm signing to go coach this team in Japan. I would love to have you. If you want to come here, we have a spot for you." And after a lot of talking to my agent and just a lot of talking to my family and thinking about it, we decided that this is the right move. And so it became very exciting. I was just very excited. I was number one. I was going to get to play basketball again, which I didn't know was going to be possible after having the back surgery. And then I ended up here. Wow. 1年間とにかくリハビリに当てたんだけど、その間も復帰するってことをもちろん念頭に置いてやってきたんだけど、やっぱりその中でじゃあ次さあどうしようと、しっかり体も完治してさあいよいよできるぞってなった時に、さあ次は何にしようかっていったタイミングで、この日本からのオファーが来たというか、ライアンから電話がかかってきて、ライアンがシーホースのヘッドコーチになったから、自分が指揮取ることになったから、スポット君のためにあるけれどもどうだ、君が OK ならここは取っておくぞっていうふうに、そういうオファーを受けて、でその日本でプレーすることを想像したことあるって言ったら、いや一度もないねっていう話で、そうですよね、全くその想像もしてなかったけれども、でまず一番嬉しかったのは、もう一回復帰できる、バスケットボールができるっていうことが一番まず嬉しかったし、で今こうして日本に来て、これが一番正しい選択だったと思うから、すごく嬉しいよってことも言ってくれてますね。Yeah, we're glad to hear that. And then after, so you came to B.League, and what was the big difference, the basketball in B.League, compared to Yeah, of course the NBA is different, I know, but yeah, I would just say it's just a very different game. It's the FIBA basketball, FIBA. Which is very different than the NBA. Number one, it's a smaller court, so there's less space. Right. In the NBA, it's a bigger court, a lot of space. When you're driving, you'll have a lot of room. That's right. But here, this is my first time really playing FIBA basketball. It's just tighter spaces. Right. I would say it's probably a little more physical of a league in terms of you can probably be a little more physical and not get called for fouls over here in the B.League. I've been very impressed with the Japanese players. Their skill level, their ability to shoot the ball. Obviously, the difference in the NBA and here is athleticism, height, all that. But in terms of skill level, there's just as skilled guys here as the NBA. How about defense, the pressure? Yeah, I was going to say too. Defensively, you're able to really be physical and push up and guard somebody and maybe get away with some fouls here and there. So it's definitely took me a little time to adjust to that, and also it just took me time to adjust. Coming off a year of a back injury, I feel like it probably took me 30 games or so to really start to feel comfortable, movement wise and jumping and dunking. You're struggling, huh? Yeah, I was 30 games. Yeah, I was definitely struggling a little bit. First 30 games just to kind of find that rhythm again. Being out of the game for a whole year. Yeah. Yeah.
B リーグ、もちろんね NBA とはもちろん違うとは思うんだけどっていうことで、一番この B リーグというか FIBA のルールですよね、NBA と FIBA で大きく違ってコートのまず広さが違うよねと。 NBA の方がもっと広いからもっとスペースがあるからドライブしていった時にもっとスペースがあるから行きやすいけど、B リーグ FIBA のルールだとコートが狭いから中やっぱりこうすごく中に切り込んだ時のフィジカルのこのコンタクトも多くなったりするし、あとびっくりしたのは日本人の選手のレベルの高さ、スキルのレベルの高さ、もちろんこの運動能力っていうところで言ったら NBA がやっぱすごい人たちが集まってるけれども、スキルで言ったら全然劣らないんじゃないかっていうぐらいシュートが上手い選手もいるしドリブルも上手い選手がいるしっていう、そこのスキルの高さは本当にびっくりしていると。であとこれも言おうと思ったんだけど、ディフェンスのこのプレッシャーだったりとかっていうのもやっぱりこの日本のこの FIBA ルールの方がやっぱタイトに当たってくるっていうこともあって、そこにまず慣れるっていうのがすごく時間かかったのと、プラス自分自身の問題なんだけど、背中のヘルニアの手術をしてからいわゆるバスケットボールのゲームというものをやってなかった、感覚がなかったっていうところも含め、最初の、正直30ゲームぐらいはバスケットの試合になれるっていうこと自体にちょっと苦労したと、そこに時間がかかったっていう話をしてて、で、ようやくそれが慣れてきたということで、So from now on you're gonna be there. Yes. Yeah. Now your time, huh? Yeah, I feel like I'm starting to feel, much more comfortable on the court. Shooting wise, athletic wise. Being able to really play a full 40-minute game. And just play hard the whole time and not feel like my body is hurting or tired. So I feel like my body's kind of finally caught up to where it needs to be. Right. Yeah. ここからはもう見ててくれと、これでちょっと僕もいろんな体も慣れてきたし、メンタル的にも慣れてきたし、これから自分のもっともっといいパフォーマンスが見せられるようになると思うから、皆さんも楽しみにしててくださいということで、Thanks for being on the show. Sorry, it took like an hour. Let you go though. Yeah, I would say too. I feel like our team here, Seahorses and Makawa, this year. I feel like our team, we've been through some adversity, and I feel like to still be comfortably in second place in our division just shows you how hard that we've worked as a team. How hard the coaches have worked to figure us out as a team. And I feel like it's going to be a very special year here for Seahorses and Makawa. How do you feel about the fan and boosters? Yeah, I was gonna say, I hope the fans are enjoying the games and enjoying watching us, fight for our team, fight for our teammates, playing hard every game, because it's hard to win in this league, every night, So I feel like we've done better than people expected this year, which is great. But we're not satisfied just where we're at. We want a championship this year. Let's go. 今最後にこれだけはしてっていうことで、今僕ら中地区の2位位置づけてて、多分これはもう、成績としては悪くない成績だと思うし、僕らも一生懸命戦ってるし、コーチたちも一生懸命戦ってるし、ファンの皆さんも一生懸命応援してくれて一緒に戦ってくれてて、すごくいい位置についてるけど、でもまだここじゃないんだと。もっともっと俺らは高みに行けるはずだから、最後の最後まで期待しててくれて、優勝する可能性もあるから、その可能性を信じてみんなで共に戦っていこうと言ってくれておりますので、ぜひ皆さんもこの後引き続き熱い声援をよろしくお願いします。今日はシーホース三河10番ジェイク・レイマン選手にお越しいただきました。 Thank you very much. Yes, thank you for having me. Thank you. Appreciate it.